peb los mloog txog thawj kav xwm Yij Ntxhuav Xab tsab lo lus ntuas hais txog peb Hmoob txoj kev sib hlub sib pab thaum muaj ib qho chaw zoo li tam sim no yuav tau sib pab kom tsim nyog xws li no. Cov tub xom cuab na, tsev xom cuab Hmoob Hawj los sab nram no na, lawv yuav los nyeem txiaj ntsha txiaj ntsig, sawv daws yuav los pom kev neej kev tsav txiaj ntsha txiaj ntsig na, los kom tas sab nram no na. Tuaj qaij kaus kuj nqa lawm thiab, ces tshuav lub ntsa thiab tshuav uas peb ceg tes xwb, ces mam muab coj los hlais faib rau uas cov thawj lwm tub ncig. Ob ceg qab ntawd mas yog xom cuab muab rau na, thaum Saub qhia na, tsis yog cov los ua Saub qhia thiab os. Ces los mus txog rau uas xyoo mas 86 87 ntawd ces kuv sawv los ua neeg, paub tias yus yog neeg lawm no na yom. Ces kuv mam los ua kav xwm, kuv mam los ua kav xwm rau peb lub zos toj siab saud. Ces kuv los ua ces kuv thov txim rau lawv cov kav xwm laus. Kuv tias thov txim rau nej, kuv los ua no mas tej zaum kuv yuav ua tsis raws li uas Saub qhia nej ua. Kuv tsis pub nej muab nqaij rau kuv lawm es cia kuv faib no na yom. Mas kuv paub uas thaum kuv tseem me me na yom, thaum kuv me me kuv ris dej los mus na, ris dej los mus rau txiav taws na, tau luag tus nas xwb lauj. Ris dej thiab txiav taws na tau nqaij luag tus nas xwb na. Ho cov tshuaj kab thiab uas niam ua mov tau tsawg ua ob tug kav xwm, tau tsawg na. Ho cov ris dej txiav taws ces luag tus nas xwb ho. Ces kuv muab ntsia ntsia ces tsis zoo nkauj thiab ces kuv thiaj hais rau lawv cov kav xwm laus tias kuv thov txim nej, tej zaum kuv yuav tsis ua li Saub qhia nej lawm, kuv yuav uas tsis pub nej muab nqaij rau kuv lawm. Ces cia kuv los faib, ces kuv los faib ces kuv thiaj faib sib npaug zos. Thaum peb cov kav xwm los peb mas thov txim zam lub txim pub thiab. Lawv los ua mas lawv uas xus mus tias koj cov neeg muaj 15 leeg lawm mas lawv ua 16 thoob nqaij no yom. Ces ib me ntsis ces tsis muaj neeg los lees lawm ces kav xwm aus thooj ntawd pais thiab no yom. Ces kuv muab xav xav kuv ntsia ntsia mas tsis khwm tsis yog. Ces kuv los ua ces kuv thov txim lawv tas ces kuv tsis pub lawv uas los muab nqaij rau uas kuv lawm. Kuv los faib kuv xwb, muaj npaum li cas los peb faib kom sib npaug. Faib sib npaug na. Txawm tias yog muaj yus kav xwm xwb tsis muaj niam ua mov tsis muaj nim no me ris dej txiav taws ces lub ntees ntawd yeej tsis mus li no yom puas yog? Ces kuv muab faib sib luag ces kuv ua ib thooj tshaj thiab. Ces thaum tiav ntawd kuv nqua cov thawj lwm tub ncig puas tshuav leej twg lawm, tshuav ib thooj qhov no kuv ua phwm lawm, yog tsis leej twg tsis tau los nqa, tsis los. Yog nej tsis muaj leej twg los nqa tsam tsis nyob qhov no lawm no kuv muab rau xyom cuab cia na. Ib me ntsis yog hais tias dhau qhov no nej uas tus ntawd tsis tau los nej los nqa ntawm xyom cuab no yom, ces kuv nqa kiag mus rau tus kav xwm, thawj kav xwm uas ua es kuv pom ntawd los. Kuv mus hais tias ua no na, thawj lwm tub ncig ob peb tug, ces tsam ib ntsis peb ho suav loos thiab ces thooj no peb ua lwm na. Ib me ntsis yog dhau qhov no yog tsis muaj neeg hais ces nej muab ua noj. Ces yog mam hais kuv tias, Ub, koj ua yog ua yog no na yom, kuv tias yog mas. No ces peb thiaj ua li ntawd, peb lub toj siab ntawd na, ua thaum 80 tawm ntawd los na, ua thaum ntawd los lawm. Ces ua ua los txog lub caij no ces zaum no kuv laus lauj, kuv yuav tso tseg kuv tsis ua no, tham rau kev neej kev tsav cov hluas lawv kawm tau, lawv yuav los coj los ua no, los coj los ua, txhob xaiv ploj xaiv tuag ua no, tus muaj los ua, tus txom nyem los ua. Peb ua tib neeg nyob peb ntshai txoj kev txom nyem xwb. Yog hais tias muaj mob muaj nkeeg los tseem tshuav chaw kho na no, muaj plaub muaj ntug tshuav lus hais na no. Ntshai ces ntshai niam txiv tuag li zaum no xwb. Niam txiv tuag li zaum no kev txom nyem tiag tiag no tsoom neej tsoom tsav no no, txom nyem tiag tiag. Peb xyuas lawv cov xyaum cuab ntawd tsev Hmoob ntawd muaj, peb kuj ua raws kev muaj na mog. Yog lawv txom nyem los peb ua raws kev txom nyem na mog. Txawm hais tias peb tuaj ua no tsis tau ib niag thoob nqaij los xij peem rau kev neej kev tsav tau noj. Xyuas cov kev neej kev tsav ntawd seb coob los tsawg. Yog tsawg, koj saib zaub ntau txaus lawv noj lawm koj kuj yuav ntau zog, peb kuj tsis kam nuv hais tias peb yuav npaum ub npaum no xwb. Ho yog kev neej kev tsav ho coob los peb yuav me me xwb, peb muab faib rau kev neej kev tsav sawv daws noj. Peb los ua lawv ib tug kav xwm no lawv xyom cuab mas lawv nav thim peb tshaj plaws na, tsoom neej tsoom tsav no mog. Peb los ntag lawv niam lawv txiv no peb muab noj du lug lawm los lawv yeej tsis cem peb ib los tias cas cas muab peb cov qaib no tag, lawv tsis hais li na. Tseem nav thim tshaj peb nav thim peb cov nom cov tswv, peb cov nom cov tswv tsis ncaj peb tseem hais tias cas Nuj Yeej ua luaj no yom. Ho peb cov kav xwm mas lawv tsis lam hais li na. Lawv tsis hais li. Peb los ua kav xwm no los peb xav tias peb niag los ua kav xwm peb twb tsis tsim txiaj npaum li cas thiab cov yawg. Peb cov tuaj xyuas mob xyuas tuag no yog puav cov nom cov tswv, twb yog nom cov tswv lawv twb tuaj thiab no yom. Ces peb ua peb pub lawv noj thiab pub lawv neeg no ib daig, sawv daws yuav pab lawv tsev xyom cuab no mog. Muab tau tham no rau nej sawv daws, sawv daws nyiam los ua, ho tsis nyiam cov ho nyob lwm qhov tseem coj li Saub qhia los tsis cas pem, tsis cas pem na. Ho nyiam los ho ua li peb ua thiab, es kom kev neej kev tsav sawv daws tuaj no ho tau ib leeg noj ib daig, es kom ho txhob tshaib plab thiab ho mus pab tau xyom cuab. Xyom cuab txom nyem lawm cov yawg, nej tuaj pom nej puas hlub? Tuaj pom puas hlub kawg, noog kiag tias tsis nkag koom haum no ces yeej hlub kawg nkaus li no, hlub kawg nkaus. Muaj li cas los peb ua li ntawd, muaj li cas peb noj li ntawd. Tsis muaj tus npua niam tsum los peb hais ib yam nkaus li ntawd. Nej txhob xav hais tias peb tuaj ua no es zoo li lawv ib txhia lawv tham na, yog tus npua loj no ces hais tas, npua me ces hais tsis tas. Tsis yog. Kuv kiag mas kuv tsis ua li ntawd na, npua loj los hais, npua me los hais, tsis muaj los hais. Hais raws li xib hwb qhia, hais kom tas li ntawd. Hais rau sawv daws na mog, kuv laus lawm kuv yuav tsis ua kav xwm lawm na, yuav tso rau nej cov hluas sawv daws ua na mog. Es phab nyas nyas coj mus, yus txhob xav tias xyom cuab nav thim npaum no ces yus ua kav xwm ces yus ua li yus siab nyiam, txhob ua na mog, txhob ua. Es ua kom kev neej kev tsav sawv daws tuaj los sawv daws tau noj. Koj yuav me me xwb los yeej ib yam nkaus li ntawd xwb. Peb cov no peb mus ua lawm lwm qhov na, lawv muaj tej niag ces nyuj sib nraus rau peb coj los noj los yeej tsis kav txog qhov twg ib yam thiab xwb. Sawv daws pheej xab pheej nyaus na mog, sawv daws pheej xab pheej nyaus. Yav no lawm tod tso rau cov hluas los ua los lawv pheej nyam coj, coj kom tsoom kev neej kev tsav tau noj txhob noj ntshav. Yam tsis tau ua li kuv hais lawv ua, thaj ne rau lawv noj ib leeg kom tau tsib daig nqaij xwb na. Ces lam muab tham tham rau sawv daws, sawv daws zam txim pub na mog. Nyob rau ntawm peb no los txhia qhov chaw lawv tseem ua li tej Saub qhia thaum ub los. Lawv tseem ua ntau qhov lawv tseem ua. Yog cov ho ua ntawd ho xav tias o kuv hais kuv cov lus no yog lawm no los pauv thiab na mog, pauv thiab kom tsoom kev neej kev tsav sawv daws tau tuaj, tau tuaj noj es ho pab xyom cuab thiab. Nej cov tuaj xyuas tuag no tsis yog cov neeg dog dig kiag na, tib co thawj qhov khuam nkaus xwb na puas yog? Tsis yog ib tug nom los koj yog koj tus nom hauv tsev kiag no tuaj na. Tsis lam muaj cov dog dig tuaj li xyuas mob xyuas tuag na. Koj ntsia tus twg yeej lawv tus thawj qhov khuam hauv, lawv tus thawj tsev hauv kiag. Sawv daws sib pab na mog, sib hlub, peb tsob Hmoob lam ua lub xeem es kom peb ua tshoob ua kos xwb, peb yog ib tug kiag xwb na cov yawg na mog. Lam muab hais li rau nej sawv daws, yog ho nyiam los ho kawm peb ua, ho tsis nyiam es ua li Saub qhia los tsis ua cas no mog. Lus ces kuv hais me me no xwb. Nej cov xyom cuab na yog nej muab cov nyiaj tshav ntuj los nyeem rau sawv daws mloog xwb yog. Txiv cuab tsav kis, muam phauj kis, dab laug kis, dab laug hlob dab laug yau, muam phauj hlob muam phauj yau, ntxhais vauv hlob ntxhais vauv yau, ntxhais vauv xeeb ntxwv, los mus rau niam tais laus niam tais hluas, txiv yawg cuas, cuas nyab cuas ntxhais, nej cov ua qhua tuaj nej cov kis los ntawm no na. Xyom Cuab yuav muab nej cov nyiaj tshav ntuj nyiaj hauv qhua coj los nyeem rau nej sawv daws mloog. Tsis tas li los tsoom kev neej kev tsav yog nyob thauj txhais ub thauj txhais no, sawv daws tuaj sawv daws nqa nyiaj tshav ntuj qas ntawd tuaj pab tsev Xyom Cuab. Xyom Cuab yuav los muab nej cov nyiaj tshav ntuj no coj los nyeem rau sawv daws mloog thiab na mog. Yog hais tias hais los mus txog tshuav tus twg lub npe ho sau tsis tau los thov zam txim pub kav txim thiab Xyom Cuab los hais peb ho muab sau cia no mog. Tsis tas li ntawd los mus rau cov thib uas tuaj saib tuaj xyuas muab nyiaj txiag tshav ntuj tuaj pab lawv tsev Xyom Cuab, yog lawv ho sau tsis tau los thov zam txim los hais rau peb, peb muab sau rau peb muab kho rau na mog. Ob peb tus sau thiab tej zaum tsam ho sau ruam sau tsis tau sau tsis meej tsis pem los thov zam txim rau peb kav txim thiab Xyom Cuab na mog. Xyom Cuab seb puas tau tiav tiav no los muab cov nyiaj tshav ntuj no nyeem.